Manusia termiskin di Sumatera, Aceh nomor 2. Lôn lakée meu'ah, makanya pai peugét Aceh dalam bahaya. Nyoe Aceh dalam bahaya. Nyoe tabuka bacut sejarah sabab pakon lôn peugah meunan. Geutanyoe Aceh, Teungku, lôn tuan lakée meu'ah nyoe Abu Tabi pengertian Aceh lam bahaya kon prang. Ilôn RI ngon Aceh lôn tuan beurani beusumpah hana lé prang. Peugah lé nyan taék lau glé, tabeng parang, tacah blek, tacah udeb jeuet, meunyoe prang hana lé, Teungku. Salah saboh butir kesepakatan Helsinki ubena beudé bak awak GAM koh. GAM hanjeuet mat beudé, kiban muprang, bak GAM hana lé beudé. Tentara, polisi, Brimob, Kopassus, itamong u dalam Aceh igulang beudé. Hanjeuet tibak gob keu lé lagée barokon. Awaknyan ba beudé uroe nyoe lagée ureuëng Aceh jak u Medan that rincong, kon trok tok ureuëng bék guruk taloe kayée. Teuma meunyoe di GAM hanjeuet mat beudé, di tentara na beudé hanjeuet teumak gob lé, jalan teuh prang Aceh. Hana lé prang. Setelah teken perjanjian Helsinki RI ngon GAM tanggal 15 Agustus 2005, sikureueng droe ulama tasawuf berpendapat di Aceh. Ulama lhée droe di Aceh. Ulama fiqah geukheun ulama syariat, ulama tauhid geukheun ulama hakikat, ulama tasawuf geukheun ulama makrifat. Sikureueng droe ulama tasawuf berpendapat di Aceh, lé damé RI ngon GAM situasi kondisi politik Aceh geupeugah mantong sejuk-sejuk seuuem. Nyoe kon pertanda prang ngon RI, saudara. Apa cit, Teungku? Lôn tuan lakée meu'ah. Setelah perdamaian RI ngon GAM di Helsinki, Teungku, Abu Pasa ipeugah lé u Jakarta, ureuëng Aceh lagée keubeue ipeugah. Alhamdulillah, hana ipeugah lagée bui. Nyoe ipeugah lagée bui lam keudè pih jadi jali poh lé ureuëng nyoe. Lagée keubeue ureuëng Aceh. Keubeue hana pernah iteupeue droe iteuga. Meunyoe iteupeue droe iteuga keubeue hana iteuba u blang. Itanyoe ureuëng Aceh sendiri hana teupeue droe teuga, Teungku. Maka Abu Pasa sekalian, karena geutanyoe keubeue meunyoe iteupeue droe iteuga keubeue hana iteuba u blang. Itanyoe tateupeue teuga keubeue maka taboh tala idong bak idong keubeue. Igob iteupeue bansa Aceh teuga, tapi saudara lôn di Aceh, sampai ngon singoh beungoh, hana pernah geuteupeue droe geuteuga. Skenario diatur, dipeuleueh lah uroe nyoe ulama ngon ulama, rakyat ngon rakyat, GAM ngon GAM jipeupake di Aceh. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah, mengaku atau tidak, inilah realitas, dapat neukalon. Nyang keujeuet Abu Pasa sekalian, lôn tuan lakée nyoe nyang ipeugét Aceh dalam bahaya. Nyoe na ureuëng peugah nyan awak meukat ubat. Nyoe utak-utak profesor, utak-utak jenius, utak-utak rektor universitas di Banda Aceh yang mengatakan Aceh dalam bahaya, Teungku. Nan Soekarno juga lom maté nan mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Mendagri MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Lhée goe tamah bu habéh na goe Eropa inoe. Trok ajai maté keudroe, Teungku. Nyang keujeuet lôn tuan gohlom trok ajai maté han maté. Kadang maté uroe nyoe, nyoe urusan Allah, urusan maté. Nyoe uroe nyoe lôn buka siat Aceh dalam bahaya. Aceh lam bahaya kon prang RI, saudara. Lôn tuan lakée meu'ah. Karena lôn tuan na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe lagée beuklam tabaca surat Waqiah, nyan pih kirim Fatihah keu nyang teungoh trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Pat baca surat Waqiah. Lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah sinan di dalam nyan, nanggroe Aceh nyoe insya Allah dalam waktu dekat akan rhot dalam kekuasaan ulama. Nyoe nyang peureulée teupeugah bak ureuëng Aceh, saudara lôn. Karena pakon? Tapi kon Abu Tumi neutreuk jeuet keu bupati, kon Abu Kuta Krueng jeuet keu gubernur, tidak. Ureuëng nyan Abu Pasa sekalian ibarat di negara Iran. Ayatollah Ruhollah Khomeini sebagai pemimpin Iran, tapi presiden orang lain di bawah petunjuk ulama. Nyoe lôn tuan buka bacut, lôn lakée meu'ah karena Aceh nyoe takembali kepada dasar, karena pakon lôn peugah meunan, Aceh ngon agama tidak boleh berpisah. Karena pakon? Sejarah Aceh ngon agama lagée ié ngon eungkôt tidak boleh berpisah. Lôn tuan lakée meu'ah. Cuman karena geutanyoe Teungku Abu Pasa sekalian, satu sama lain, lôn tuan lakée meu'ah, maka satu sama lain tidak sepaham, maka istilah timbul perkelahian. Mari lôn tuan peugah saudara Teungku. Jadi nyoe lôn tuan lieng siat masalah Aceh dalam bahaya. Maka lôn tuan peugah saudara-saudara, sabab geutanyoe dipeupake, dipeubangai dari zaman Belanda kon ka ipeubangai lé Belanda, Teungku. Abu Pasa sekalian, sabab ih, karena pakon lagée nyoe Aceh dari awal sampai uroe nyoe? Karena manusia uroe nyoe, Teungku, lagée model asal ka trok bak watée masa kampanye, bandum model kampanye musang. Ida musang, ibeudôh musang, ia peugah teungku-teungku nyang na di Aceh, bék duek u Tu'ut, bék culok jaroe lam punggong, beudôh pula bak putéh daripada duek mantong, nyan bak putéh nyan ôn ngon bungong jeuet tapeugah keu peucai, ukheue jeuet keu ubat malaria, boh putéh iji jeuet tapeugah keu gulée, boh masak jeuet tapajoh lé abu. Nyan bak putéh nyan sapeue hana reuloh ipeugah lé musang, sapeue hana teuboh, dumpeue jeuet pakai. Geujaweueb lé ureueng gampông, hana kiban pula putéh, hana mupageue Sultan. Ipajoh lé leumo, ipajoh lé kaméng, peugöt pula peuratrieng lé limong boh bak sapoe, limong peuratrieng sapoe. Limong boh peuratrieng sapoe pula peuratrieng. Óh rayeuk peuratrieng cok bak trieng peugöt keu pageue, pula bak putéh dalam. Pike di ureueng gampông nyoe nyang kampanye musang lagèe nyan teungku. Beudôh pula peuratrieng, peuratrieng ka peunoh cok bak koh peugöt keu pageue, cok putéh pula u dalam, peuratrieng ka luwa, putéh ka na, pageue ka lheueh, boh ka mulai meuboh, masak ka mulai teuka. Mulailah musang jak cok boh putéh geutanyoe. Beutapeugah bak musang gata balé ka, barokon ka peugah meunoe, ka peugah meudeh, rupanya kayue pula bak putéh nyoe ka meukeusut ka. Tacok geulawa tapicrok, iplueng musang sigoe ngon boh putéh keudeh lam peuratrieng. Peue tapeugah nyoe? Jadi nyoe keuh nyang selalu terjadi di Aceh Teungku. Lôn tuan lakèe meu'ah, maka di Aceh selalu geutanyoe tertipu, ipeugöt Abu Pasa karena pakon. Meu'ah lôn tuan peugah, sifeuet geutanyoe ureueng Aceh, lôn ureueng Aceh bèk beungèh saudara. Salah beuneung wa u pruet, salah buet wa u punca, umong na ateueng ureueng na peutuwa. Meunyoe khie bada keurikot óh wot-wot bak sot tagisa. Geutanyoe ureueng Aceh, meunyoe seujarah Aceh terkenal, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham, Iskandar Muda nyang keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama han tameureungam, huköm adé tabe padé nyang meurirang, neumeufeuti Quran suci keu pedoman. Itulah Aceh. Maka kembali kepada dasar Aceh yang mudah-mudahan berjalan. Maka uroe nyoe dia dihadu satu sama lain, saudara dari awal kan nyoe ka keunong beungeut. Seandainya Aceh nyoe kembali kepada dasar, saudara ulôn tuan, mudah-mudahan Aceh bahagia. Nyoe lôn tuan liet masalah Aceh dalam bahaya. Nyoe deungoe beugöt, bèk salah-salah. Sabab na ureueng peugah han mungken nanggroe rhot bak ulama. Nanggroe han mungken rhot nanggroe bak ulama. Meunyoe mungken sifeuet Allah. Mungken rhot, mungken han. Tapi yang lôn bicarakan bukan sifat mungkin. Kronologis jalan bagaimana Aceh jatuh pada tangan ulama. Pernah di gampông lôn tuan, aneuk kamoe lôn tuan ka iwoe bak Tuhan. Ka trép ka meuninggal. Kemudian watèe jih, watèe lôn meukat di Samalanga, jih iduek dikeue lôn tuan lagèe nyoe. Watèe lôn peugah lé lôn, Aceh akan jatuh bak ulama, peue ipeugah bak lôn? "Ong! Aceh nyoe alah na kamoe, Ong," keunan kamoe lôn. "Aceh nyoe alah na kamoe, Ong," ipeugah. Lôn peugah lé lôn ka bèk ka-ap ngon bruek nyang tutong lidah-lidah. Peue ka peugah Aceh alah na kamoe. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah. 32 thon meusén prang Jakarta ikirém u Aceh, Aceh hana talo. Lôn peugah lé lôn, Aceh nyoe 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana talo. Ijajah lé Belanda, Aceh hana ijajah. Kon karena GAM, GAM thon 76 lahé. Hana ijajah Aceh lé Belanda karena ulama. Jadi unsur Aceh saudara peuet boh. I asoe bruek kulét boh u Aceh. I asoe bruek kulét boh u Aceh. I Taliban, asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Karena meusapat bruek ngon kulét, 32 thon meusén prang Jakarta han leupah u Aceh. Seandainya kon GAM lam geutik masyarakat, nyan 3 buleuen ikirém teuntara Jakarta u Aceh, nyan bijéh-bijéh GAM abéh. Lôn peugah bak aneuk kamoe lôn kah bèk ap ngon bruek lé, kah ka lagèe manok ngon boh. Beudôh manok jak peugah bak boh tuha kèe boh ngon kah. Pakon tuha kah, i kah ka teubiet lam pugong kèe peugah. Iseuôt boh meunyoe meunan tuha kèe mangat kah. Pakon tuha kah, i ma picéh lam boh kèe peugah. Nyan soe tuha meunurot pike. Jadi haba bangai bèk lé peugah di Aceh Teungku. Nyoe keuh inoe uroe jih watèe konflik Aceh, rata-rata tapeugah ka syahid ureueng geutanyoe i Geurutèe pat sidroe. Ka syahid ureueng tanyoe bu i pat i Geurutèe sidroe. Meunan lheueh damé Aceh, maséng-maséng tapeugah nyoe kamoe ureueng nanggroe. Sangka ureueng laén, ureueng laôt mandum nyoe. Nyoe keuh inoe keuleumahan-keuleumahan geutanyoe Teungku. Jadi nyoe lôn buka deungon beugöt. Meunyoe salah deungoe beungéh keu ulôn tuan. Sabab sifeuet geutanyoe ureueng Aceh biasa Teungku, hana pernah berpikir peue nyang geuteurimong info, tidak pernah disaring dan dipikir karena dia kurang ilmu, meu'ah lôn tuan peugah. Sifat ureueng Aceh fanatik. Lôn tuan lagèe bak Teungku, uroe nyan maté bui Medan 100 boh. Hanya u laôt. Han lagot eungkôt daerah Idi Rayeuk. Karena bui peugah geupajoh, eungkôt laôt pajoh bangké bui. Padahai nyang pajoh bangké bui saudara lôn tuan lakèe meu'ah. Abu apa sekalian, yang pertama, Keukirong, Lubim dan Cualèe. Tapi Surèe, Ikan Pilok dan Rega nyan hana pajoh bangké bui. Gara-gara ipeugah nyan lé ureueng, eungkôt han lagot di Aceh. Lham kapai gurita ureueng di Banda Aceh. Rab sithon hana lagot eungkôt biléh di Aceh. Gara-gara iteumeung incien geupeugah lam krueng eungkôt biléh. Teuma meunyoe trok bak tingkat incien meurumpok lam krueng eungkôt biléh geupatéh lé ureueng Aceh. Kon dho gak kan tu. Nah, teuma geumike Teungku. Nyan barosa peristiwa pemilu di Aceh. Pakon ureueng geupiléh Prabowo? Karena ipeugah Jokowi PKI. Padahal keu lakèe meu'ah politik berjalan hati-hati. Politik Quran keu lagu, firman keu lagèe. Ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Akhé masa masen saka sira mameh. Pancuri meukitab hadih ngon ayat alat keu meukhée. Nyoe hati-hati saudara. Nyang keujeuet makai nyoe tapeugah teumeurasa, JKI PKI, maka geupiléh ureuëng. Padahai meuáh lôn tuan peugah, Abu Abbas sekalian. Keupeue tapike nyan lé geutanyoe? Coba berpikir lebih panjang. Jokowi ma jih Islam, yah jih Islam, ibeuet bak pesantren, dibaca Quran jih, iseumayang na. Coba bayangkan. Ka bapak tanyoe tajak meukola simpang hana, tapi yakin bai peugah nyan PKI. Padahai saudara lôn lakée meuáh, Abu Abbas sekalian, 1867 droe ureuëng Aceh hana meuho manyét, 32 thon konflik. Abu Abbas sekalian, pekerjaan siapa? Meuáh lôn tuan peugah. Nyang keujeuet sifeuet ureuëng Aceh Teungku. Lôn lakée meuáh geutanyoe mangat lé gét lé hawa. Uroe nyoe ipajoh ma teungoh ipoh ya. Lôn sai meungon. Nyan gata akai hana saban lagée uroe nyan. Nyan sifeuet ureuëng Aceh Teungku. Maka geutanyoe hana prinsip kalau berpolitik adik-adik lôn, saudara lôn belajar sama orang Padang. Orang Padang di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Sifat orang Padang, seluruh Padang boleh tanya. Kongsi boleh, bagi samo, lebih ke ambo taketek. Teujepit ambo boleh di ateh. Teukurong ambo boleh di luwa. Nyoe di awak Padang. Yo nan di urang lalu nan di awak. Teulunjuk lurus keulengkeng beukaé. Nyoe sistem. Nyoe kemana saja selamat. Itanyoe kon meunan ureuëng Aceh. Bai teu tamong lam WC, keu tiak tu'é, tiak com bai WC, tibi ngon umak. Nyoe lakée nyoe sifeuet bansa Aceh. Nyang keujeuet sabe lam keuadaan keunong peungeut keudroe Teungku. Abu Abbas sekalian. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah Abu Abbas. Uroe nyoe meunyoe tapeugah Jokowi PKI. Lôn lakée meuáh bak Teungku. Abu Abbas sekalian, Prabowo ke mana sekarang? Nyang talakée, nyang keujeuet sifeuet ureuëng Aceh, lôn tuan pernah diundang lé Abu Rada keunoe untuk ajak kampanye ke Jokowi. Abu Abbas, tapi lôn tuan tidak ikut. Lôn lakée bak Teungku. Sabab lôn tanyong bak ureuëng nyoe, Abu Rada peutinggi GAM, pakon peutheun Jokowi. Yahya Mu'ad almarhum utak GAM, peue jeuet peutheun Jokowi. Adenan Beransah tangkurak GAM, pakon peutheun Jokowi. Peue jeuet Muzakir Manaf panglima GAM peutheun Prabowo. Ci jaweueb pakon. Tidak ada jawaban, Teungku. Meunyoe meunan secara politik geutanyoe selalu rakyat kecil dipeugah sebagai umpan pancing untuk memancing ikan besar. Nyoe hati-hati saudara, karena manusia lagée binatang tidak lebih, karena pakon yang kuat berkuasa. Nyoe lôn lakée meuáh, nyoe nyang tujuan lôn peugah uroe nyoe, saudara lôn, ureuëng Aceh bék lé mupake sabe Aceh. Lôn keuneuk buka Aceh dalam bahaya. Sabab meunoe lôn tuan peugah, sapa sifeuet ureuëng geutanyoe, meunyoe hana teuh terima balong beungéh. Kejadian itanyong lé awaknyan balong pat neuwoe. Lôn bak ureuëng maté peuduek. Pat neuwoe, lôn bak ureuëng maté peuduek. Ipeugah lé awak laén, itu awak laén, bék neupeugah nyang kon-kon keunoe. Hana ureuëng maté peuduek. Ureuëng maté meunyoe keu itoi tanom, nyang ipeuduek hana. Boh meunyoe hana ureuëng maté peuduek, kacok moto lôn nyang pat kapé mamak kajak u Batée Gadeng. Ya, eu na peue hana. Trok u Batée Gadeng ibi saleuem, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Kamoe nyang kalon ureuëng maté peuduek pat Teungku. Jak aju ateueh keudè Batée Gadeng na ureuëng ramé-ramé sinan. Trok keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kamoe nyang kalon ureuëng maté peuduek pat Teungku. Nyoe keuba rumoh nyoe, teuma hana ipeuduek agoe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureuëng maté sinan. Nyang miseue neuwoe droeneuh meurumpok lôn, "Ureuëng pat neuwoe Teungku?" "Lôn woe bak ureuëng maté peuduek di yue." Na salah jawaban nyan? Hana, jih nyang bangai droe deungoe ba. Nyoe deungoe beugöt nyoe. Bék salah, sabab ureuëng Aceh susah Teungku. Tapeugah meunoe deungoe meudeh sikula hana, bék salah. Sabab sifeuet geutanyoe meuáh lôn tuan peugah. Sibeulom ureuëng Aceh, nyan jinoe bék pakai lé ata nyoe. Rasio harus pakai. Putra nyang ipeugah, bék ilée tatalan. Ukir-ukir urusi bintang, pinang muda dibelah dua. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Secara politik, musoh i musoh parok parnas, musoh parnas parok. Secara politik, jeulaih kemah bak Teungku. Bék tanyoe meunoe lôn tuan peugah. Uroe jih hanjeuet hormat bendera merah putih. Jinoe jeuet limong laju hana peue. Padahai uroe jih uroe nyoe saban jeuet Teungku bendera hana balek warna. Lôn lakée meuáh nyoe karena politik berjalan bék lé lagée nyoe. Sabab pakon lôn peugah meunan, akal saudara ureuëng syiek ulôn tuan, sabab meunyoe lagée nyoe sabe tamanfaat keupeuntengan droe teuh. Watée peunteng radeh beutôi jih, watée salah droeneuh beutôi droeneuh, watée salah droeneuh hana beutôi droeneuh, watée droeneuh hana beutôi droeneuh, nyoe salah. Yang benar tetap benar, yang salah tetap salah. Qulil haq walau kana murran, bicara yang benar walau benar itu pahit. Jadi bari lôn tuan keuneuk buka siat, masalah Aceh jatuh pada tangan ulama. Karena pakon lôn tuan peugah meunan? Sebab Allah ka geubri contoh baroe, geubri jalan lé Allah baroesa peristiwa tsunami. Nyan peristiwa tsunami nyan, nyan selalu geutanyoe di Aceh bahkan Teungku-teungku selalu berbicara tsunami nyan bala. Padahai tsunami nyan kon bala. Bék salah, hana bala meunurot ulôn tuan lam donya hana lé bala. Kan ka pakon hana lé bala? Sigohlom lahé Rasulullah, sigohlom Nabi Muhammad, bila na umat nyang beusalah geujok bak Tuhan umat. Ya Allah Tuhan, umat lôn brok that akai, pulang keu Droen. Hingga geukutok lé Allah. Geutak ngon geulanteue, geupeukaram lam tanoh sigohlom Nabi Muhammad. Seuteulah Nabi Muhammad lahé, ipoh Nabi Taif patah igoe. Geubeudôh Nabi, geubeudôh malaikat geutreun jak peugah bak Rasulullah, "Izinkan keu lôn Muhammad keuneuk gulong nanggroe Taif." "Tidak bisa, dak usah," geupeugah. Jadi pakiban cit, lôn meudoa bak Tuhan, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan petunjuk pada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Jadi, Nabi Muhammad hana geujok bak umat, bak Tuhan umat, geupeutimang keudroe geuh. Ada ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kuutus engkau Muhammad sebagai rasul kecuali menjadi rahmat. Jadi, meunyoe mantong geubri kutok lé Tuhan keupada ureuëng geutanyoe tsunami barosa bala Allah, bateue ayat nyan tidak ada rahmat. Oh nyan meu'ah ulôn tuan peugah saudara, abang-abang sekalian, lôn tuan lakée meu'ah. Geutanyoe na tabeuet alif ba ta sa jim ha. Alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuhimpon jinéh asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihin bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Alif ba ta sa jim ha. Ha halimon Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat. Lom saba hana azeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Diperkuat dengan ayat, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Gét tabubuet, gét geubalah, brok-brok geubalah, tidak besok hari, tapi uroe akhirat. Meunyoe geubalah perbuatan ureuëng Aceh jahé geubalah lam donya, karena ureuëng Aceh jahé geubalah bala lam donya, nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Geupeugah lam kitab geutanyoe agam meunyoe tameuzina, geubi bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lé ubé bak u rayeuk, oh nan panyang nyan bala ureuëng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak balah, bala nyan lé Tuhan di donya, oh na uroe hanjeuet ijak moto lé Medan. Dari jam-jam bom-bom. Di Medan beuputa jaroe jeuet ureuëng meuzina, kita ijak moto. Kata-kata ureuëng meuzina. Geupeugah lé ureuëng di Aceh hana ureuëng meuzina. Pakon hana di Aceh, na polisi syariah. Nyang itrok bilang sa uroe nyan 12 thon jihuköm polisi syariah. Ipeukaru inong gob teungku. Inong rata sagoe ureuëng meuzina. Pejabat makin leupie, makin mangat meuzina. Asai ka jeuet keu pejabat, ka lheueh RP, bah kana RP, kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban ka peugah dia pisah ngon nyan teungku. Ya gohlom jeuet keu pejabat, beutôi inong ma teubi saboh, dak kait-kait lapang bacut, satu ngon anu, dak kait. Oh, ka jeuet keu pejabat keupeue lah, bukan tapi talai lapan boh saboh. Meunyoe meunan jinoe rata sagoe na ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri geubala ubé bak u lé Tuhan, ka geubala-bala lam donya. Ha, sigaga tadi jauh tinggi, meunyoe hinoe keudeh bak terminal, tahu ubak toh teuka uroe ka trok. Trok keudeh teutrok, lari tu, hana jak bang, keudeh jauh tinggi, dah nyampu. Nyang kata nyan homa barang hala droe mantong jih. Bang boy nan jak keudeh tinggi. Meunyoe meunan tsunami kon bala, saudara. Jalan jembatan Allah bri keu ureuëng Aceh untuk merdeka bangsa Aceh. Tsunami nyoe jembatan geubri lé Allah keu ureuëng Aceh mangat merdeka bangsa Aceh. Tsunami kon bala, bèk salah teungku. Lôn tuan lakée meu'ah, ujian, ujian pih kon. Cobaan, ujian Allah beutôi geubri keu droe, tapi kon untuk Allah. Allah tidak perlu ujian, Maha tahu Allah. Jadi ujian Allah bri untuk taukur diri kita sendiri. Nyoe keujeuet bahasa bèk letak, bèk salah letak hingga salah paham. Lôn lakée meu'ah, ujian tidak ada untuk Allah. Allah Maha tahu. Ujian kon, bala kon, cobaan kon. Nyang nyoe, puji nyang nyoe, 32 thon RI prang ngon GAM di Aceh. Tiep-tiep bangke ureuëng Aceh di ateueh jalan lagée bangke asèe. 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Aneuk yatim 130 ribèe droe lahé di droe sampoe uroe nyoe. Nyang di Jawa budok nyan, ureuëng nyang maté ma jibarosa ngon ayah, aneuk yatim piatu disekolahkan dari SD sampai tingkat fakultas. Nyan nyang maté keunong tsunami, keunong covid. Geutanyoe bansa Aceh nyang maté yah hana mupat jrat, aneuk yatim deuk-deuk droe. Nyoe lôn lakée meu'ah bak teungku, nyoe keujeuet Aceh hati-hati. Meunyoe kon bak ulama Aceh akan bahaya. Meunyoe meunan 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh, peue teujadi di Aceh? Tiep uroe Tuhan timbul perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan bansa Aceh. Kaum muslimin, 32 thon prang di Aceh. Itreun manusia donya berkali-kali jak peudamé RI ngon GAM bèk korban ureuëng tanpa dosa. Ban dua ureuëng nyan kreueh tanggurak han geutem damé. Maka sinoelah Tuhan geukeureuja keudroe geuh. Tanggal 26 buleuen 12, jeuem poh 8, tepat uroe Minggu thon 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan. Maté ureuëng 250 ribèe droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami nyoe kon ujian, kon bala, kon cobaan. Puji takheun saudara, sengsara membawa nikmat. Sengsara sebagian ureuëng laén korban nyawa ngabéh harta. Nikmat ubena bansa Aceh nyang na di Aceh. Di gohlom tsunami aneuk muda, KTP bak droe. Jak u peukan, watèe woe tapak bak rueng keunong. Jigohlom tsunami, jihnyan hana lé atra nyan. Ureueng tuha kaméng-kaméng meusibreh lhèe boh, jigohlom tsunami. Pajoh lé asèe saboh kaméng barô. Hai teumeung pajoh kaméng, péng saboh kaméng kurang. Nyang peunteng ka jiteupeue ka geuba kaméng. Boh drien brok geupeutreun hideh, dua saboh moto hideh, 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 gurutée keunoe, keunoe, keunoe. Abéh bak, abéh keu bui pajoh meusikhan moto barô. Nyang lé tsunami hana lé. Meunyoe meunan kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun saudara, sengsara membuat nikmat. Sengsara membuat nikmat. Sengsara sebagian ureueng laén, korban seluruh nyawöng ureueng laén, nikmat seluruh bansa Aceh. Geupeuingat lé Tuhan dalam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubri keu kah, ka syukur na kutamah. Ngon nikmat nyoe ingkar dan kufur, kaum muslimin berbahagia, nikmat geutarék. Geubri nikmat geuyue syukur na geutamah. Saya tolak dengan nikmat nyoe kutamah. Seandainya bansa lôn barosa geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, saudara, demi Allah, siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan lé tsunami terjadi, timbul perdamaian di Aceh, sombong bansa Aceh leubeh daripada bui dum teungku. Nyoe keuhinoe, "Wa la in kafartum," maka Allah geutarék basa, "Ala kullu syai'in ma khalallahu batilun, wa kullu na'imin la mahala tadailu." Perbuatan kon keu Allah bateue, nikmat kon bak teumpat gadôh. Maka lôn tuan peugah bak Teungku, mari lôn tuan tamong. Nyoe Aceh nyoe jatuh pada ulama, kalau tidak berbahaya. Meunyoe meunan Aceh nyoe payah takembali kepada dasar, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Sifeuet bansa lôn di Aceh, bèk lé pakai ortodok pemikiran, pemikiran leubeh luwah, donya ka maju, hinoe tapeugah haba keudeh u Amerika deuh. Hai syedara, jok nanggroe bak ureueng carông, ka beusaudara ulôn tuan. Bèk sampai meunoe ulôn tuan peugah. Jadi nanggroe nyoe serah pada orang yang berilmu, pengetahuan, kerjasama. Kaum muslimin, adik-adik ulôn tuan, nyoe baru kembali Aceh kepada semula. Meunyoe han 28 goe kutak-katik ureueng Aceh. Sabab geutanyoe ureueng Aceh kon skenario nyang benar. Taseumiké, nyang seunang bak até teuh. Dikuek manok ateueh bupalèh, mirah patiwèh sijudu dua. Meunyoe tabanci le that pudalèh, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Nyoe berbahaya pemikiran lagèe nyoe. Karena pakon? Sabab nyoe untuk Aceh, saudara. Sabab geutanyoe meunoe lôn tuan peugah. Nyoe undang-undang MoU Helsinki nyang ka diberikan di Jakarta, di Jakarta untuk Aceh. Sapeue tidak akan berjalan. Coba negara-negara, uroe nyan bendera hana meuteken ilèe, gohlom ibalek hana ibalek bacut ngon iteken. Geupeugah lé ureueng nyoe jeuet iteken, seperti jeuet, ibalek bacut hana peue, nyang peunteng iteken keu ureueng tanyoe. Kan cukôp mangat geuteumike, bendera meunyoe geubalek hana iteken, ibalek bacut mangat iteken. Geupeugah ureueng nyoe jeuet, nyang peunteng iteken, tabalek bacut hana peue ngon iteken. Nyan ban cara ureueng tanyoe. Ibalek bacut hana peue, keu ureueng peugah surat. Kepada yang terhormat Bapak Bupati, tajok bak satpam, ijok Bupati. Teungoh tapeugah laén, kepada yang terhormat Bapak Bui Pati, tapeugah. Nyan itipak lé satpam nyan. Keupeue neupoh lôn, peugah-peugah bui, peugah-peugah bu, man bui, man bu, kon beu sagai beda. Tabah i jeuet keu bu, tabah i jeuet keu bui. Ibalek bendera bacut hana peue, nyang peunteng iteken. Kon cara Jakarta, igop boh kuno dalam tabak, dikuak, dicok até, dimuno sisi tapak. Ditulak hal leumah ri. Lôn lakèe meu'ah, nyoe lôn lakèe meu'ah bak saudara. Nyang keujeuet geutanyoe, sapeue hana undang-undang pemilu nomor 11 tahun 2006, undang-undang nomor 11 tahun 2006, pemilu Aceh hana payah lakèe idin. Tapi ternyata tidak jadi. Alasan bermacam cara. Igop sikula politik ija. Lôn lakèe meu'ah, geutanyoe meupolitik lagèe buroe lareng, geutanyoe jak lôn meurahok bak plueng-plueng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn Aceh nyoe jok bak ureueng carông. Bèk salah saudara, bèk mupakè sesama Islam di Aceh. Peubeuet pat-pat pikiran. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Zuhudu wahda fil kasrah." Pilih satu di antara yang banyak. Pilih satu di antara yang banyak. Kumpul ubena bansa Aceh. Eu sidroe nyang cocok, nyang pintar, nyang carông, nyang bersih, nyang jujur. Peuduek sebagai kedudukan di Aceh. Bupati juga demikian. Sabab pakon, bèk sampai lagèe asèe rupah tuleueng. Nyang maka gob bertepuk tangan kemenangan di orang lain. Ipeugah perjanjian 70 30. Nyoe kenyataan tapeugah, kon tapeugah keu gurang, tertulis tinggal kita baca. 70% untuk Aceh, 30 untuk Jakarta. Meunyoe bahasa Aceh, mawah bagi lhèe. Nyoe harta ureueng Aceh keunoe bak Jakarta, tanyoe ngon ureueng Aceh mawah bagi lhèe harta ureueng Aceh. Ka jeuet keu ureueng Aceh mawah bagi lhèe. Teumpat 70 bunoe, 70 ngon 30 kan. Diingat lé ureueng Aceh bagi lhèe, berarti dua geutanyoe saboh awaknyan. Nyoe ureueng Aceh pike. Di awaknyan ipeugah mawah bagi lhèe, Beutôi mawah bagi lhèe, tapi watèe icok saboh ilông dua ikèe, meuhana di tanyoe. Nya, bak mawah bunoe ka beutôi bagi lhèe, bagi lhèe mawah, tapi watèe itarek saboh ilông dua ikèe, ka na teupeu na nyoe. Nyang keujeuet uroe nyoe pulanglah pabrik ke Aceh peuet boh. Nyang pertama tu icok ke Jakarta limong, gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Istana Muda, pabrik kertas KK, semen Andalas Banda Aceh. Nyan beutôi dui nan, nyan woe Jakarta. Woe keudéh peuet boh, nyang pertama pabrik kana beulanga icok keu. Nyan woe u Aceh. Nyoe nyang keudua pabrik sira, nyan ta u Aceh. Nyang keulhèe pabrik bata icok keu nyan woe keu geutanyoe. Saboh teuk di Aceh Timu pabrik arang, peuet boh jeuet tinggai. Nyan tu tapeutimang. Nyan untông barosa u Aceh piléh Prabowo, adak meurôh geupiléh Jokowi barosa, nyan Cina dulu. Nyan tabai peugah lé ureueng Aceh, Jokowi pro Cina. Maka dia harus Cina. Nyan meunyoe roh Prabowo meunang, Jokowi di Aceh meunang barosa. Nyan pabrik nyan bandum Cina tu. Maka na Prabowo ibi duek ureueng Aceh saban jih nyang meunang. Nyang keujeuet neukalon dan buat pesan sekalian. Nyoe geutanyoe sabe peubanggai ngon agama. Peugah beliau, Prabowo nyan ureueng bela ulama, ulama tai bela. Abi Rizieq, Abi Rizieq, Abi Rizieq inoe lam penjara. Menhankam jinoe Prabowo. Singoh aneuk budé teubiet, bapak hidup oleh Prabowo. Kenapa tidak diambil sebentar Habib Rizieq? Coba, coba. Nyang keujeuet maka dia salah. Ureueng nyan Prabowo dia sampai hankam. Sandiaga pungo, Sandiaga Uno jeuet keu menteri lote, menteri pariwisata tu. Lôn tuan lagèe, meunyoe meunan nyoe saudara ulôn tuan, geutanyoe rakyat kecil sebagai umpan pancing untuk mencari kepuasan orang besar. Geutanyoe bèk lé terpengaruh lagèe nyan. Coba ureueng Aceh, etiket ideologi ureueng Aceh putra memperjuangkan hak bangsa Aceh. Nyoe apapun cerita, nyoe tetap taperjuang teungku. Lôn lakèe dengan syarat abu apa sekalian, nyoe nanggroe nyoe jeuet bak ureueng carông. Bèk salah teungku. Ureueng carông lah nyang mat nanggroe. Bèk salah. Bèk meupaké sabe keudroe-droe. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh, kon elektabilitas ureueng nyang takalon. Popularitas. Nyoe lagèe lôn tuan. Nyoe lagèe lôn tuan nyoe meunyoe lôn calon DPR geupiléh lé ureueng. Bak Abu Kasem ka na bak YouTube nyoe. Piléh Abu Kasem. Ada tu kena mau piôh-piôh boh orang-orang. Pasal piléh lé ureueng nang. Baik nang kalon contoh lé. Teungku Rahman BTM ureueng jauh Jakarta. Sebagai abu apa sekalian, nyan beudôh Haji Uma, ka geutiek umpang breueh, ka gacok umpang péng nyan tadi. Abu apa sekalian, nyan pernah lôn peugah, bèk beungèh keu lôn peugah, nyan kenyataan mandum. Pengalaman Jakarta, saudara, pengalaman Jakarta, Rhoma Irama terkenal seluruh Indonesia. Rhoma Irama tidak ada yang kenal dengan Rhoma Irama. Tapi mbai calon droe keu presiden melalui partai PKB, partai P3, ditolak, ditolak oleh mereka. Kenapa? Dia tidak ada elektabilitas, hanya formalitas, popularitas saja yang ada. Itu yang kan, asal ka lucu-lucu ka cek dua ni. Ayo pilih ni, ni. Bukan, bukan, bukan. Salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn. Ya maaf, nyoe sifat-sifat geutanyoe teungku. Jadi geutanyoe meunyoe taingat keu bansa, lôn lakèe meu'ah harus tajok nanggroe bak ureueng carông. Dan hana peureulèe meupaké prang, hana lé prang, bèk salah. Keupeue tamuprang, cok korban ureueng bagaimana? Sabab meu'ah lôn tuan peugah, kekuatan lam donya Amerika. Amerika dihadu negara kecil dengan yang kecil yang lain, pura-pura membantu. Tujuan jih untuk lakukan senjata. Bila jih ka puas, ka semuanya puas, dia bisa tinggal negara tersebut. Contoh barusan kemarin terjadi Afghanistan. Nyan contoh. Meunan cit geutanyoe. Maka geutanyoe saudara lôn lakèe meu'ah. Apapun cerita, bak musoh hana peue lakèe bantu, bak madu hana peue lakèe peunawa. Jadi geutanyoe sabe-sabe droe leubeh gèt beusatu. Meunyoe meunan rundeng semua ureueng bèk mupaki saudara. Mari lôn tuan peugah bacut masalah Aceh jatuh pada tangan ulama. Ulama berbahaya di Aceh. Meunyoe nyan ipeuleuha, Aceh selalu akan tidak bisa berhasil. Tapi bila ulama bersatu, pasti berhasil. Karena meunoe lôn tuan peugah saudara. Lôn tuan pernah, lôn tuan meukat daerah timu. Ikheun lé ureueng balok, kamoe ija kamoe deungoe droeneuh peugah haba. Tapi kamoe Muhammadiyah. Kiban barô droeneuh Muhammadiyah ija balok. Lôn peugah ilôn hana lôn deungoe, lôn deungoe na keu peugah Muhammad, Muhammadiyah peutunjuk, Muhammadiyah ureueng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot keu Nabi. Geuikot keu Nabi keu Ahlussunnah. Keureuja Nabi keu Muhammadiyah. Ma ileumèe, ileumèe saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumèe. Meunyoe saban pakai mupakè ureueng, nyang pakai wah han sép ileumèe lôn peugah. Bukti, bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan, lôn mantong meukat ubat. Rumpang kah, "Assalamualaikum menteri hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn kah ka jeuet keu menteri hewan. Meurumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum menteri asèe." Nyang kabi péng bukan sipah. Oh, nyang putroe meunyoe peugah. Nyan, meunyoe takheun menteri hewan ureueng beungèh, oh takheun menteri asèe, oh takheun menteri hewan hana beungèh, oh takheun menteri asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan ureueng asèe-asèe dalam. Ci peugah. Ureueng mupakè bandum wah han sép ileumèe, belajar guru teuh na gampông saboh. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah noe. Kai meulhö dua. Droe ulama nyang na ileumèe, peue kon pakai sabe-sabe Islam. Ka meunan Abu, jipeugah lam ilôn kupeugah no, bandua ka jipakai nyan. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh aju muphom nyan lam no gampông tidak-tidak. Hana pakai lé kamoe nyoe Teungku. Nyoe keujeuet nyan keuneuk peugah ureueng inong Teungku. Nyoe meunyoe agama ipeubakée kabeh ureueng Aceh bèk salah. Sabab ureueng mah ulôn tuan peugah, maka ulama ikeue, ulama ilèe bèk meukab, sabab ilmu lhèe boh. Fiqah, tauhid dan tasawuf nyoe hana sama Teungku. Maka ureueng Aceh Teungku ngon agama Abu Abbas sekalian fanatik, maka di sinoe keuh bèk ipeulagot agama laén bak geutanyoe karena pakon. Bèk ureueng laén meukat agama bak geutanyoe Teungku. Lôn lakèe meu'ah sabab nyoe politik Abu Abbas hati-hati. Mari lôn tuan peugah siat. Jadi nyoe lôn tamong lam acara deungon peugah, sabab lôn tuan nyoe ureueng meukat ubat memang Teungku. Lôn tuan meukat ubat 46 thôn ka. Lôn lakèe meu'ah, meunyoe lôn tuan meunyoe lôn harap keu péng meukat ubat hana lé meurumpok bak keulimong ngon droeneuh. Sabab lôn tuan meunoe lôn peugah ilôn, kon hana galak keu péng. Bèk salah, lôn mita péng kapan pun berbalik hujan ke langit tetap halalan thayyibah. Tidak perlu banyak tapi sedang perbanyak tapi halal. Watèe thôn teudong partai PA di Aceh, nyoe thôn teudong partai PA di Aceh. Lôn tuan itelepon lé Yet Wan, Yet Wan ureueng Ulèe Glé, anggota DPR Demokrat Pidie Jaya di Jakarta. Geukirém pas foto lhèe kali peuet lhèe ôn, lôn peuteubiet kartu tiket SBY. Sibuleuen sigoe droe ikot tiket jak u Jakarta. Engkau pesawat soe bayeue Bang Yet lôn tanyong? Ibayeue lé SBY. Tamong lam istana bebas. Yang penting beujeuet keudè jurkam Demokrat Aceh. Pada tanggal yang sama lôn itelepon lé Yahya Muan keunoe u Banda Aceh almarhum Sekjen PA. Trok u Banda Aceh tamong lam kantor pusat PA. Nyan Abu Radak nyan peugah haba, lôn tuan baca doa. Icok nan lôn lé Adrian Beransah ipeutamong keu jurkam PA Aceh. Uroe kampanye phôn di Lhokseumawe, itugaskan jak kampanye u Lhok. Ka lôn lakèe meu'ah Teungku, lôn tamong u rumoh i Darwis gini lakèe péng 200, ipukui dompet 100 ijok. Beurangkat u Lhokseumawe tamong u tamong lapangan, lôn lumpung meuteumé ngon Teungku di geudong. Lôn peugah lôn Teungku peurintah Banda Aceh jak kampanye keunoe u Lhok. Geueu ateueh lôn meunoe tiga geuboh muka. Geuboh laju muka, pakon? Lôn peugah lôn peurintah Banda Aceh jak kampanye u Lhok. Teuh geueu ateueh lôn hana yakin, hi cangkada lôn hana potongan. Mungken dari Banda Aceh geupike lagèe nyan. Lôn tuan hana beungèh lôn, hana deh geubi jadwal. Watèe arwah Ahmad Dewi lôn tanyong bak Teungku Ahmad. Droeneuh idrop lôn idrop. Peujeuet droe idrop lôn hantai, droeneuh hantai ipoh lôn ipoh. Ci jaweueb pakon, hana jaweueb Teungku Ahmad, geuluwah kubu. Heh, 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 meunan keuh, ci jaweueb, peujeuet droeneuh hantai ipoh lôn ipoh. Hana geujaweueb, hana jaweueb, jaweueb lôn, meunyoe kon peugah kon. Droeneuh idrop hantai ipoh lé awak nyoe, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi lagak, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseudeh jagong, bau keumang, ureueng raya panyang, kulét glu lagèe kunèng masak, kuyue masak meukilat-kilat. Nyai Samalanga hana beuet uroe Jumat geujak lam keudè, geugeureuba ôk, tanyoe galak keu gobnyan. Droeneuh cari ureueng, maka ai droeneuh hantai ipoh. Lôn hi cangkada ureueng benci ruman. Nyoe pukon jin jaweueb. Heh, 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 hana jaweueb dak ka meuninggai. Pasal bukan lôn tukang Banda Aceh jak kampanye u Lhok, hana beureumbang gitu mulia apa lé. Itelepon lé Sarjani keunoe sigi ono hak teupot. Teungku neujak keunoe neupeugah haba u Keumala akhé Sarjani, hana peugah keunoe beuklam. Lôn gila kan moto ibi péng 500 lé Bujang Salim. Oh, Bujang Salim. Mugreb hana seumayang, bu hana pajoh. Demi partai PA. Itamong u Keumala. Nasir Adam, wakil bupati, ateueh beudiu mantong udeb. Watèe jih wakil bupati, treun jih lôn peugah haba. Saboh cukôp kupi hana lôn jieb. Lôn inan ibuka rapat, di dalam belakang tu PA Bireuen. Seupôt gohlom trok lôn gohlom rapat. 150 boh moto ureueng gang. Geubeurangkat lam Langkat Teumieng geujak keudéh u Meulaboh, dan Langkat Teumieng. Di Lhokseumawe nyan Teungku lôn tinggai dua lôn. Lôn kampanye sampai malam minggu teunang mantong lôn kampanye bak tikungan Keumala ngon soe? Ngon Teungku Mu'aruddin. Teungku Mu'ar ketua DPR, ureueng PA, ketua DPRA Banda Aceh, Teungku Mu'aruddin. Neutanyong pada di ben, di ben. Tapi keu awaknyan walong droeneuh deungoe ngon Teungku Mu'ar dua. Ho neujak dua nyoe, gata rapat dua lagèe boh ngon kreh rapat dua, beutôi lagèe boh ngon kreh rapat. Tapi hana jipakai keunoe boh ngon kreh, sabab nyang mangat nyang keu boh, kreh teutap ilanya, rapat ubé rapat. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah bak Teungku. Zaini Abdullah jeuet keu gubernur sinoe Banda Aceh ngon Zaini, iya, Zaini Manah, u Meulaboh dua kampanye ngon soe, ngon Sunarko, ngon Maijen Kopassus. Nyang idrop di Jakarta. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah, lôn kon peureulèe keu peue laén Teungku. Hawa nyang tapeugah, peuseulamat bansa donya akhirat. Bapak-bapak sekalian, tuan lakèe meu'ah, mengangkat harkat dan martabat bansa Aceh. Ternyata ureueng mita seudeukah meurupa jai nyoe di Aceh. Lôn lakèe nyang keujeuet maka lôn peugah bak Teungku, nyoe meunyoe kon ulama peuseulamat bahaya Aceh. Karena pakon, meunoe lôn peugah di Jakarta, peusumpah ureueng nyang lagèe nyoe, sumpah Jakarta. Ya, imak Quran. Nyoe sumpah Jakarta, lhèe mantong ngon ulèe. Lhèe mantong ngon ulèe nyoe, hana toe ngon ulèe. Di dalam peugah mantong Quran, dan jibalok, jibalok ngon ulèe Quran. Mantong taeu nyoe lagèe nyoe Mak Murai ka lé batèe ngon ulèe. Apa baca deungon peue itu? Kalon ka bumi Allah itu. Ka demi Allah, kan bumi Allah kan, bumi Allah itu. Tapi geutanyoe Aceh jelas-jelas ngon peue teusumpah. Karena bumi, ilong bro. Lam meuseujid ngon Quran asli. Lam meuseujid dum seumai ngon Quran asli tameusumpah. Peue tameusumpah, peue nyang ureueng teujadi. Nyoe meunyoe kon ulama peuseulamat Aceh. Neujamin Aceh han lé meurupa pelajaran Tuhan leubeh bak tsunami. Nyoe keujeuet mari lôn peugah, ureueng Aceh beumeusaboh, ulama beumeusatu. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku Abu Aposa. Pikir nyang baik, bukan nyang keinginan, sabab meunoe lôn peugah. Uroe nyoe manusia Teungku berbicara benar. Jangan membenarkan yang biasa. Coba biasakan yang benar. Jangan membenarkan yang biasa. Sabab sifat manusia uroe nyoe meunyoe tapeugah jeuet barang kapeue, meunyoe hana ikhlas dalam diri, bukan bak pakaian geukalon lé Allah. Bak manusia dua peue sagai adik-adik, teungku-teungku. Yang pertama, lidah bèk dusta, até bèk brok. Lidah bèk dusta, até bèk brok. Nyoe ka jeuet bak manusia. Kon casing peureulèe beulagak bak Tuhan, hana peureulèe casing. Até meugeurét, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Maha suci Allah. Bèk lé takheun keu Allah Maha Suci, nyang Allah teutap suci. Tapi keupeue takheun subhanallah até meugeurét, Maha Suci Allah. Takheun keu gobnyan Maha Suci Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Tanyoe tukang kheun beusuci lidah, beusuci hati, beusuci pruet, baru takheun 'oh meugeurét, subhanallah. Nyoe ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok paréh. Meunurot droeneuh kiban? Nyang keuliet lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui. Nyoe keuhinoe nyang peunteng adik-adik lôn. Maka geupeugah lé saboh ka filsafat ulama tasawuf, "Inna fi yadi isbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Nyoe keu generasi muda nyang cinta kedamaian, generasi muda nyang cinta kebenaran. Tameudoa bak Allah, nyoe meu'ah lôn tuan peugah komunitas Kanat Bu nyoe beuberhasil Teungku. Beuhidup, beuditerima oleh masyarakat Aceh, saudara. Lain tidak ada jalan. Karena apa keu? Geutanyoe yang penting berjuang demi ikhlas. Allah akan geubantu satu saat, pasti Aceh akan berjalan. Sabab apa keu lôn peugah meunan? Abu keu saudara teungku-teungku, Allah akan memihak kepada yang benar. Qul ja'al haq wa zahaqal batil. Walaupun uroe nyoe takalon kejadian jih meunoe, tapi Allah bekerja tidak ada waktu. Kun kata Allah jadi, mungkin besok bisa berbalik apa yang kita tengok sekarang ini. Lôn lakèe meu'ah.